de du ya, una nɔ fɔgɛt fɔ share di program. Invayt ɔda pipul dɛn fɔ mek wi gɛt di 100,000K. Faynali, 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 i dɔn bi bikɔs di tɛm, luk am na wi dɔstɛp. If yu si wi nɔ tayt ɔp wi bɛlt naw fɔ gɛt da patikyula nɔmba de, wɛl, di nɛks wan we wi de si nɛks wan, i dɔn dɔn. So naw di tɛm dɔn rich. So pliz kɔntinyu fɔ share di program ɛn kɔl ɔda pɔsin fɔ invayt am na dis famili os we go mek wi gɛt dis awɔd na YouTube. A no se yu ɔlwez want fɔ sɔpɔt wi bay we aw yu go sɔbskrayb to wi chanɛl. Bɔt yu de tink se ɔmɔs i go kɔst if a sɔbskrayb to wi ya chanɛl? Wɛl, i nɔ gɛt fɔ kɔst yu ɛnitin. Na jɔs we fɔ lɛ yu sɔpɔt wi. Ɛn ɔda pipul dɛn kin rili want fɔ sɔpɔt wi, bɔt dɛn nɔ kin no wetin fɔ du fɔ mek dɛn ebul fɔ sɔbskrayb. Wɛl, nɔmali, we yu opin wi yad YouTube chanɛl ɛn bigin fɔ wach wi layv program, na so i de sho na di skrin, wit bɔku bɔku kɔmɛnt dɛn as na layv chat kin de ɔn. If yu want fɔ sɔbskrayb, dat fɔ yu we nɔ bin dɔn sɔbskrayb yet, wach na di rayt an kɔna. Yu de si wan X ɔ tayms sayn. Prɛs da X sayn de. I de tek yu go bak na di nɔmal YouTube pej. Dɛn yu de si dɔŋ usay wi put di taytul ɔf di program na yu rayt an. Dɛn rayt wan wɔd de we dɛn se sɔbskrayb wit wayt rawnd di sɔbskrayb wɔd. Ɔl wetin yu nid fɔ du, jɔs prɛs dis wayt wan usay dɛn se sɔbskrayb. Yu de si dɔŋ na dis say ya, subscription added. Naw, usay di sɔbskripshɔn bɔtin bin de, i dɔn gi yu bɛl wit dɔŋ aro. Prɛs dis smɔl dɔŋ aro, ɛn dɛn i de sho yu dis kayn ɔf list. Wan, i de gi yu ɔl, personalize, none, ɛn unsubscribe. Wetin yu nid fɔ du na fɔ kam ɛn prɛs dis wan wit di wɔd ɔl. Wans yu prɛs am, yu de si wetin i se, you will receive all notification. Dat min se ɛnitɛm we wi kam ɔnlayn, yu go ebul fɔ gɛt notifikeshɔn ɔf wi program dɛn. Wɛda na layv program, wɛda na post wi post, wɛda na ɛnitin we wi du, yu de ebul fɔ gɛt notifikeshɔn. Ɛn dat vɛri mɔch impɔtant bikɔs i go mek yu nɔ lɛf biɛn ɛnitɛm we wi kam ɔnlayn. Egen, yu want fɔ ritɔn egen usay yu de ɛnjɔy di kɔnvaseshɔn as di program de go ɔn? Wach dɔŋ na dis say, yu de si usay dɛn se add comment. Prɛs da say de, ɛn dɛn stret ɔf, yu dɔn go bak. Kɔntinyu fɔ ɛnjɔy di program. Ɛn pliz, kɔl ɔda pɔsin, tɛl am se lɛ i sɔbskrayb to dis wi chanɛl. Dis na wi yad on YouTube and on Facebook, usay wi gɛt a chalenj fɔ rich 100,000 bay Ɔktoba dis ia. Wi lɔv una ɔl ɛn tɛnki fɔ we yu dɔn sɔbskrayb. Du ya, una nɔ fɔgɛt fɔ share di program, invayt ɔda pipul dɛn fɔ mek wi gɛt di 100,000K. Faynali, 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 i dɔn bi bikɔs di tɛm, luk am na wi dɔstɛp. If yu si wi nɔ tayt ɔp wi bɛlt naw fɔ gɛt da patikyula nɔmba de, wɛl, di nɛks wan we wi de si nɛks wan, i dɔn dɔn. So naw di tɛm dɔn rich. So pliz kɔntinyu fɔ share di program ɛn kɔl ɔda pɔsin fɔ invayt am na dis famili os we go mek wi gɛt dis awɔd na YouTube. A no se yu ɔlwez want fɔ sɔpɔt wi bay we aw yu go sɔbskrayb to wi chanɛl. Bɔt yu de tink se ɔmɔs i go kɔst if a sɔbskrayb to wi ya chanɛl? Wɛl, i nɔ gɛt fɔ kɔst yu ɛnitin. Na jɔs we fɔ lɛ yu sɔpɔt wi. Ɛn ɔda pipul dɛn kin rili want fɔ sɔpɔt wi, bɔt dɛn nɔ kin no wetin fɔ du fɔ mek dɛn ebul fɔ sɔbskrayb. Wɛl, nɔmali, we yu opin wi yad YouTube chanɛl ɛn bigin fɔ wach wi layv program, na so i de sho na di skrin, wit bɔku bɔku kɔmɛnt dɛn as na layv chat kin de ɔn. If yu want fɔ sɔbskrayb, dat fɔ yu we nɔ bin dɔn sɔbskrayb yet, wach na di rayt an kɔna. Yu de si wan X ɔ tayms sayn. Prɛs da X sayn de. I de tek yu go bak na di nɔmal YouTube pej. Dɛn yu de si dɔŋ usay wi put di taytul ɔf di program na yu rayt an. Dɛn rayt wan wɔd de we dɛn se sɔbskrayb wit wayt rawnd di sɔbskrayb wɔd. Ɔl wetin yu nid fɔ du, jɔs prɛs dis wayt wan usay dɛn se sɔbskrayb. Yu de si dɔŋ na dis say ya, subscription added. Naw, usay di sɔbskripshɔn bɔtin bin de, i dɔn gi yu bɛl wit dɔŋ aro. Prɛs dis smɔl dɔŋ aro, ɛn dɛn i de sho yu dis kayn ɔf list. Wan, i de gi yu ɔl, personalize, none, ɛn unsubscribe. Wetin yu nid fɔ du na fɔ kam ɛn prɛs dis wan wit di wɔd ɔl. Wans yu prɛs am, yu de si wetin i se, "You will receive all notification." Dat min se, Good morning and welcome to another beautiful edition of a program we wi kɔl Kɔrɛkt Raytin. Wi na YouTube ɛn on Facebook, so wi kin diskɔs ishu dɛn we di frɔnt pej ɔf di difrɛn nyuspepa dɛn de kɛr fɔ di mɔnin. Ɛn afta wich wi kin kam wit pipul dɛn insay we de kam ɛp wi fɔ lɛ wi diskɔs di difrɛn ishu dɛn we wi dɔn si ɔ dɔn yɛri frɔm di nyuspepa ɔ ɛni ɔda trending issue. So wi de kam go fɔs insay di difrɛn nyuspepa dɛn, lɛ wi si wetin di ɛdlayn dɛn se with regards di difrɛn difrɛn tin dɛn we dɔn apin frɔm di wikɛnd las wik to dis wikɛnd ɛn ɔp to tide, we na Mɔnde, ɛn tide na di 11th de insay di mɔnt ɔf Disɛmba. First of all, bifo a kɔntinyu, a want fɔ se thank you very much to una ɔl fɔ una marvelous, una wɔndaful sɔpɔt we una dɔn gi wi. As yɛstade na nɛt, yɛstade di 11th of December, remarkable day for this channel, as wi YouTube channel actually clock 100,000 family members. Wɛl, YouTube ɛn ɔda pipul kin se subscribers, bɔt wi rifa to dɛn as family members. So thank you very much. Wi lɔv una so mɔch. Una so amazing. Una de sho wi aw mɔch lɔv una actually gɛt ɛn aw mɔch lɔv una de share wit wi. So wi tɛnk una very much. Ivin frɔm yɛstade we wi dɔn klɔk di 100,000, una stil dɔn ad boyang as wi de naw 100,000, a nɔ no aw fɔ kɔl am sɛf. 147. 100,147. I hope a gɛt am. Yɛs, 100,147. Na wi dɔn gɛt rayt naw. So wi tɛnk una very, very much. Sorry about that. Wi tɛnk una very, very much. Ɛn naw wi de go stret ɛn bigin luk at wetin di pepa dɛn se dis mɔnin. Ɛn wi tek di fɔs pepa fɔ dis mɔnin, we na di Calabash nyuspepa. Di Calabash nyuspepa na di fɔs wan we wi gɛt insay di program dis mɔnin. Ɛn di Calabash nyuspepa se ex-President Koroma returns to CID for further questioning today. That's tide, Mɔnde. And CRA encourages Sierra Leoneans to access national ID cards for enhanced services. And Brotherhood of Cross and Star Church champions global peace amidst conflict. Ɛn yu ɔlso gɛt Human Rights Commission Sierra Leone celebrates 75th UDHR anniversary and ACC to probe ex-President Koroma. Di nɛks wan na di M-Net nyuspepa, ɛn i se abuse of office for personal benefit, appeal court orders ACC to investigate President Koroma, refund $135,000. And dogs protest against animal cruelty in Kono. And the ACC commemorates International Anti-Corruption Day. And Kei Kamara receives US Soccer National B coaching license. Ɛn yu as well gɛt board chairman unveils 500 million leones for finalists of Leone Rock Premier League. Ɛn di nɛks wan we wi gɛt na di Independent Observer nyuspepa. Wi gɛt a kɔmɛnt ya, i se VIP is a blessing to SLP. Ɛn yu as well gɛt Parliament scrutinizes 2024 budget. And Sierra Leone SMEs women amongst 1,000 to benefit 12 million United States dollar for rice value chain. Ɛn di nɛks pepa na di Sky Times. Establishing training center under mentorship program, LRMG enhances skills of employees. And at Lungi International Airport, NDMA and partners conclude aeronautical search and rescue simulation. Ɛn yu as well gɛt NECOM and partners hold a secondary school debate competition. Parliamentary Tourism Committee familiarizes with ministry and its sector. Ɛn yu gɛt over COI matter, appeals court slams huge penalties on Ernest Bai Koroma and Samura Kamara. City Hunter se, "Ban papa drink it, mama happy now." Ɛn dis na Alcohol Policy Alliance dimanj. Dɛn yu as wɛl gɛt ɔda stori dɛn we se Africa global logistics discusses conflicts of interest. Expo Times na di nɛks pepa fɔ dis mɔnin. Ɛn i se students expresses concern over increase in university fees. Court sends former Mauritanian president to prison for corruption. And Dr. Yumkella speak on President Bio's food self-sufficiency drive. And we are set to bring wireless green energy installation in Sierra Leone, Alpha Amadou Bah. And health minister visits Global Care seeks partnership to transform Sierra Leone's health sector, and community health centers, a call for improvement. Yu as wɛl gɛt a look into Sierra Leone's national qualifications framework. The Heroes newspaper se NASSIT DG commits to strengthen pensioners scheme, and Tourism Ministry and National Tourist Board engage management of Radisson Blu and Bintumani Hotel, landscape of memories. Ɛn yu as wɛl gɛt NAS postpone World AIDS Day. And the Prime's journey from dating to building and sharing a home. Di nɛks wan we wi gɛt na Salone Times newspaper, Water Key implicated in 140 million pounds cocaine saga and take proactive steps to address climate change issues, HRCSL calls, and glorious men celebrate maiden service. Committee of Supply is the work of Parliament. Night Watch, di nɛks pepa, i se calls for election probe intensify. Almost 2 months, no pay for SLPP, APC MPs. The truths about the lie. The Times newspaper, i se the Billion Gate scandal take another turn. Ecobank fugitive pushed to name accomplices. Ɛn yu as wɛl gɛt AGL commemorate Anti-Corruption Day and bagging 300 million in Africell Win Copper promo. Petty trader becomes first grand prize winner. Ɛn gɛt di nɛks wan, we na di Owl newspaper, former President Koroma not under house arrest, minister launches MMTU Endowment Trust Fund. Ɛn Kei Kamara gɛt US coaching license. Di nɛks wan na Parameter newspaper, ɛn i se NRA board chair sets the record straight. The National Investment Board is free from politics. NIB Executive Director. Ɛn yu as wɛl gɛt Tourism Committee in Parliament engage Tourism Ministry and its sector. Government to demolish beach bars and restaurants along Lumley Beach. Freetown Daily, na di nɛks pepa, i se LRMG launches skills training center and mentorship program. Ɛn yu as wɛl gɛt former President Koroma bail with restricted movement. Valentine Strasser condemns November 26 failed coup. Ɛn yu as wɛl gɛt di National Counter-Led Preparedness Response conclude 3-day self-assessment workshop. Ɛn di nɛks wan na di AZ newspaper. Di AZ newspaper se Leone Rock Metal Group launches skills training center and mentorship program. Ɛn yu as wɛl gɛt Finance Minister takes the helm, represent President Bio at launch of revolutionary motor insurance database. Ɛn yu as wɛl gɛt empowering local creativity. First Lady encourages Europe to appreciate Sierra Leone's distinctive products. Ɛn yu gɛt NOCSIED promotes unity. Round table with ex-combatants emphasizes peace and civic education. The Spine newspaper, di nɛks wan dis mɔnin, NRA board chair sets the record straight on Ecobank fraud. And as appeals court upheld white paper recommendations, Ernest Bai Koroma to pay over $200,000. November 26 effects on Sierra Leone's economy. And Dr. Yumkella discusses President Bio's food self-sufficiency drive. Four suspect remand for theft at ECSL building. Yu gɛt di nɛks wan we na se fɔ di midia se Professor Philip John Kanu laud for MMTU Endowment Trust Fund and for coinciding defeat and made the difference. George Weah lost elections but won democracy and International Peace Prize Medal Award. Overcoming the challenges to national unity and cohesion in Sierra Leone, Part 4, and to apprehend November 26 prison fugitive. HRCSL chairperson urge citizens to support security forces. UNFPA country rep compliment government strides to end GBV in Sierra Leone, but calls for more action. And di nɛks pepa na di Open Space newspaper, ɛn dɛn se, searching for common grounds. Labour minister resolves stores labour union issues. And you as well get with over 500,000 plus workers, LRMG opens new skills training center. I'm very, very sorry for that, for youth. And you as well get South Sudan delegations impressed with Sierra Leone's PFM and HR systems. And the next one, Voice of Salone. Nothing will stop the Electoral Review Committee from carrying out its work. And you as well get controversy surrounding surveillance image of alleged coupist. And you as well get Sierra Leone's not just a military problem. South Sudan delegation concludes study tour on Sierra Leone's PFM and HR system and reforms. No more Goliath in Sierra Leone, Alpha Khan. Rokel Bank MD thrills high-level panel of finance and economic experts. Sorry, and the Africa 24 na di nɛks wan. Will a right-handed leader save Sierra Leone? And yu gɛt Masingbi, and can Honorable Mabinty work with President Bio to open that school? And yes, yu gɛt Tourism Committee engages MOT and Kush Herbalist cure over 300 patients. Na ɔl di pepa dɛn dis we wi gɛt insay di program dis mɔnin. Wi actually de tek a very short break ɛn kam wi gɛst dɛn insay fɔ lɛ wi si aw bɛst wi kin ebul fɔ engage dɛn. Duya, una nɔ fɔgɛt fɔ share di program, invite ɔda pipul dɛn fɔ mek wi rich di 100,000K. Finally, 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 i dɔn bi bikɔs di tɛm, luk am na wi dɔstɛp. If yu si wi nɔ tayt ɔp wi bɛlt naw fɔ gɛt da patikyula nɔmba de, wɛl, di nɛks wan we de se nɛks wan, i dɔn dɔn. So naw di tɛm dɔn rich. So plis kɔntinyu fɔ share di program ɛn kɔl ɔda pɔsin fɔ invayt am na dis famili os we go mek wi gɛt dis awɔd na YouTube. A no se yu ɔlwez want fɔ sɔpɔt wi bay we aw yu go sɔbskrayb to wi chanɛl. Bɔt yu de tink se ɔmɔs i go kɔst if a sɔbskrayb to wi ya chanɛl? Wɛl, i nɔ gɛt fɔ kɔst yu ɛnitin. Na jɔs we fɔ lɛ yu sɔpɔt wi. Ɛn ɔda pipul dɛn kin rili want fɔ sɔpɔt wi, bɔt dɛn nɔ kin no wetin fɔ du fɔ mek dɛn ebul fɔ sɔbskrayb. Wɛl, nɔmali we yu opin wi ya YouTube chanɛl ɛn bigin fɔ wach wi layv program, na so i de sho na di skrin wit bɔku bɔku kɔmɛnt dɛn as na layv chat kin de ɔn. If yu want fɔ sɔbskrayb, dat fɔ yu we nɔ bin dɔn sɔbskrayb yet, wach na di rayt an kɔna. Yu de si wan X ɔ tayms sayn. Prɛs da X sayn de. I de tek yu go bak na di nɔmal YouTube pej. Dɛn yu de si dɔŋ usay wi put di taytul ɔf di program na yu rayt an. Dɛn rayt wan wɔd de we dɛn se sɔbskrayb wit wayt rawnd di sɔbskrayb wɔd. Ɔl wetin yu nid fɔ du, jɔs prɛs dis wayt wan usay dɛn se sɔbskrayb. Yu de si dɔŋ na dis say ya, subscription added. Naw, usay di sɔbskripshɔn bɔtin bin de, i dɔn gi yu bɛl wit dɔŋ aro. Prɛs dis smɔl dɔŋ aro, ɛn dɛn i de sho yu dis kayn ɔf list. Wan, i de gi yu ɔl, personalize, none, ɛn unsubscribe. Wetin yu nid fɔ du na fɔ kam ɛn prɛs dis wan wit di wɔd ɔl. Wans yu prɛs am, i de simpli se you will receive all notification. Dat min se ɛnitɛm we wi kam ɔnlayn, yu go ebul fɔ gɛt notifikeshɔn ɔf wi program dɛm. Wɛda na layv program, wɛda na post wi post, wɛda na ɛnitin we wi du, yu de ebul fɔ gɛt notifikeshɔn. And that's very much important bikɔs i go mek yu nɔ lɛf biɛn ɛnitɛm we wi kam ɔnlayn. Egen, yu want fɔ ritɔn egen usay yu de ɛnjɔy di kɔnvaseshɔn as di program de go ɔn? Wach dɔŋ na dis say, yu de si usay dɛn se add comment. Prɛs da say de, ɛn dɛn stret ɔf, yu dɔn go bak. Kɔntinyu fɔ ɛnjɔy di program. And please, kɔl ɔda pɔsin, tɛl am se lɛ i sɔbskrayb to dis wi chanɛl. Dis na Wi Yard on YouTube and on Facebook, usay wi gɛt a chalenj fɔ rich 100,000 by October this year. Wi lɔv una ɔl ɛn tɛnki fɔ we yu dɔn sɔbskrayb. Duya, una nɔ fɔgɛt fɔ shia di program, invayt ɔda pipul dɛn fɔ mek wi rich 100,000K. Faynali, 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 i dɔn bi bikɔs di tɛm, luk am na wi dɔstɛp. If yu si wi nɔ tayt ɔp wi bɛlt naw fɔ gɛt da patikyula nɔmba de, wɛl, di nɛks mɔnt we wi de si nɛks mɔnt, i dɔn dɔn. So naw di tɛm dɔn rich. So pliz kɔntinyu fɔ shia di program ɛn kɔl ɔda pɔsin fɔ invayt am na dis famili os we go mek wi gɛt dis awɔd na YouTube. A no se yu ɔlwez want fɔ sɔpɔt wi bay we aw yu go sɔbskrayb. Bɔt yu de tink se ɔmɔs. Hello, good morning, good morning, good morning, sir. How the morning, sir? Wɛl, i nɔ gɛt fɔ kɔst yu ɛnitin. Na jɔs we fɔ lɛ yu sɔpɔt wi. Ɛn ɔda pipul dɛn kin rili want fɔ sɔpɔt wi, bɔt dɛn nɔ kin no wetin fɔ du fɔ mek dɛn ebul fɔ sɔbskrayb. Wɛl, nɔmali, we yu opin Wi Yard YouTube chanɛl ɛn bigin fɔ wach wi layv program, na so i de sho na di skrin, wit bɔku bɔku kɔmɛnt dɛn as na layv chat kin de ɔn. If yu want fɔ sɔbskrayb, dat fɔ yu we nɔ bin dɔn sɔbskrayb yet, wach na di rayt an kɔna. Yu de si wan X ɔ tayms sayn. Prɛs da X sayn de. I de tek yu go bak na di nɔmal YouTube pej. Dɛn yu de si dɔŋ usay wi put di taytul ɔf di program na yu rayt an. Dɛn rayt wan wɔd de we dɛn se sɔbskrayb wit wayt rawnd di sɔbskrayb wɔd. Ɔl wetin yu nid fɔ du, jɔs prɛs dis wayt wan usay dɛn se sɔbskrayb. Yu de si dɔŋ na dis say ya, subscription added. Naw, usay di sɔbskripshɔn bɔtin bin de, i dɔn gi yu bɛl wit dɔŋ aro. Prɛs dis smɔl dɔŋ aro, ɛn dɛn i de sho yu dis kayn ɔf list. Wan, i de gi yu ɔl, personalize, none, ɛn unsubscribe. Wetin yu nid fɔ du na fɔ kam ɛn prɛs dis wan wit di wɔd ɔl. Wans yu prɛs am, yu de si wetin i se, you will receive all notification. Dat min se ɛnitɛm we wi kam ɔnlayn, yu go ebul fɔ gɛt notifikeshɔn ɔf wi program dɛn. Wɛda na layv program, wɛda na post wi post, wɛda na ɛnitin we wi du, yu de ebul fɔ gɛt notifikeshɔn. And that's very much important bikɔs i go mek yu nɔ lɛf biɛn ɛnitɛm we wi kam ɔnlayn. Egen, yu want fɔ ritɔn egen usay yu de ɛnjɔy di kɔnvaseshɔn as di program de go ɔn? Wach dɔŋ na dis say, yu de si usay dɛn se add comment. Prɛs da say de, ɛn dɛn stret ɔp. Ɔrayt, wɛlkɔm bak. Wi stil de ɔn ɛn wi de kɔntinyu wit di program. Wi dɔn gɛt tu pipul dɛn akchuali we dɔn jɔyn wi insay di program fɔ lɛ wi kam ɛn diskɔs di difrɛn ishu dɛn we wi dɔn yɛri frɔm di pepa dɛn. Ɛn wi gɛt wan nyu gɛst ɛn wan ol gɛst insay di program. So wi go stret ɔf go ɛn si udat dɛn wi gɛt na di program dis mɔnin. Wɛl, a go stat wit di nyu gɛst we a go introdyus. In nem na Ambassador Dr. Simpson Iyajon. I na investigative journalist we de wok wit Tavia Network as director of the content. Ɛn sem we so, i na economic and political analyst. Ɛn sem we so, i na global ambassador for sustainability. I de wit wi insay di program, ɛn tide na in vɛri fɔs tɛm we i jɔyn wi na di sho. Dr. Ambassador Simpson Iyajon, good morning and welcome to Cool Res. Good morning, Wi Yard. Good morning, the people of Sierra Leone, and good morning to the general public. Thank you for having me. You're welcome, sir. And wi gɛt di sɛkɔn gɛst. Wɛl, wi sɛkɔn gɛst na household name insay ya. Wɛl, mek i jɔs lɛk fɔ kɔt am shɔt wan ɛn se, ɛn wi gɛt insay di program Tanko. Tanko na jɔnalist, actually, frɔm Africa 24 newspaper. So Tanko, gud mɔnin ɛn wɛlkɔm. Hey, good morning, Sierra Leoneans. Good morning, listeners. Good morning, everybody so far across the globe. All right. So let's start off with you, Ambassador Dr. Simpson Yajoh. Tide na yu fɔs de insay di program, ɛn nɔmali wi gɛt a traditional kwɛstyɔn we wi kin aks ɛnibɔdi we de kam fɔ di vɛri fɔs tɛm. Di kwɛstyɔn na lɛk dis. Di program in nem na Kol Rɛs. So, ustɛm ɔ wɛn na di las tɛm we yu it kol rɛs? It's over 20 years I nɔ it kol rɛs. Wonderful. Oke, wet. Over 20 years I nɔ it kol rɛs. Anyway. Wet, wet. Lɛ a fɛn ɔt sɔntin kwikli. And all of these 20 years, na insay Salon yu de? In and out of Sierra Leone. In and out of Sierra Leone. Bikɔs wetin mek a de aks, most of wi we de na ovasi, wi de it kol rɛs lɛk ɛvri de. Yeah, well, actually, mi na sɔmbɔdi we, wɛn a bin de gro ɔp at a very young age, wɛn a de go skul, praymari skul, mi mama bin so lɛk mi, so i bin de gi mi kol rɛs. Bɔt at ɛni tɛm we a it kol rɛs, wɛn a go skul, a de slip. Oke. Yu no, so a nɔ bin de du wɛl at that time. So frɔm da tɛm dɛn de na praymari skul, i bin jɔs stɔp fɔ gi mi kol rɛs. Misɛf gro ɔp naw, so a nɔ bin de it kol rɛs igen. Oke, yeah. Oke, wɛl, no prɔblɛm. Bɔt if yu gɛt di opportunity fɔ de it kol rɛs, us sɔs we yu kin lɛk fɔ it if yu gɛt di opportunity at ɔl? Wɛl, kol rɛs, wan ɔf di bɛst eria pan kol rɛs we a lɛk, na we dɛn kin dɔn wam di kol rɛs, dɛn di krawo pat na in a lɛk. Di krawo pat na in a lɛk pan di kol rɛs. Ɔrayt, so us sɔs we yu go prifa? Us plasas? Kasava lif, pɛtɛtɛ lif, binj, tola? Kasava lif ɛn sup. Oke. Na in a kin prifa most of the time. Ɔrayt, so wi de op fɔ gɛt kasava lif frɔm yu dis mɔnin. Ɛniwe, ol ɔn wit wi. Ɛn wi de go wit di program stret ɔf. Ɛn a basically want fɔ stat wit wetin wi si frɔm Sierra Loaded, na online newspaper. Wetin wi si frɔm Sierra Loaded na dat ECOWAS dɔn apruv a standby force fɔ Sierra Leone. As wi yɛri frɔm di chiaman ɔf ECOWAS, we na Tinubu, frɔm di Nigerian president, i se, first of all, i de sɔpɔt fɔ stabilize di kɔntri. I go actually stand by, you know, any democratic government and stand against any form of unconstitutional change. So di fakt se dɛn yɛstade Sɔnde faynali dɔn apruv a standby force fɔ Sierra Leone, in other words, ECOMOG. Wetin na una take on this? I'll start with you, we na wi nyu gɛst, we na Ambassador Dr. Simpson Yajoh. In the first place, bifo a ansa da kwɛstyɔn, a gɛt a kwɛstyɔn we a go aks. Does that actually nɔ gɛt fɔ afɛkt wi economy? Does wi gɔvmɛnt nɔ gɛt fɔ spɛn mɔni on that? Dis na mi kwɛstyɔn. And making a standby force for Sierra Leone at this moment, a nɔ de luk at am se i tu de in ples bikɔs wi kɔntri nɔ actually de in wa. Wi kɔntri nɔ actually de in wa fɔ lɛ wi rikwɛst fɔ a standby force. I don't know whether na wi gɔvmɛnt rikwɛst on that ɔ na ECOWAS just because of the 64 ordinary session ɛn disayd se dɛn want pis na di sub-region and do that. Bɔt wi dɔn si na ɔda kɔntri dɛn, di French kɔntri dɛn, we overthrow dɔn tek ples, militri dɔn tek ova. ECOWAS nɔ mek a standby force de. Dis na jɔs a coup d'état we tek ples ɛn dɛn de sɛn a standby force. Wetin na di economic effect? Wetin na di security effect? Aw di coordination gɛt fɔ tek ples bitwin wi general populace, dat na wi civilian dɛn, ɛn di ECOMOG forces dɛn we dɛn de kam insay? Bikɔs wi si a lot of tin dɛn we tek ples during we ECOMOG bin de ya, some are not good fɔ wi pipul, especially wi growing gal chayld dɛn na di kɔntri, we dat go lid dɛn fɔ lɛ dɛn gi dɛn bɛlɛ, dɛn lɛf dɛn na ya, dɛn lavish, ɛn wi no very well aw wi economy de presently. So a nɔ no wɛda dis actually gɛt fɔ bi a gud tin fɔ wi, just because of a failed coup d'état we dɔn tek ples, ɛn naw dɛn de sɛn a standby force. Dis na mi fɔs take on dat kwɛstyɔn we yu aks. A basically wan aks yu kwɛstyɔn based on wetin yu tɔk so. A wan aks yu kwɛstyɔn. Yu kin wach Wi Yard program? Yɛ, a kin wach Wi Yard program. Oke. Bikɔs dis na exactly wetin wi tray fɔ put yɛstade ɛn si usay wi kɔmɔt, usay wi de go ɛn ɔl ɔf dɛn tin de. Bɔt lɛ a ol yu de, lɛ a kam wit Tanko insay frɔm Africa 24 News. Tanko, wetin yu tink? ECOWAS dɔn finally, bifo dis tɛm na bin rumour. Ɛn wi, of course, si, yu na jɔnalist, yu of course si dɛn dɔn go monitor di depot na Lungi Airport, ɛn naw dɛn dɔn apruv di standby force fɔ Sierra Leone. Wetin na yu take on this as a journalist? Tanko, please unmute your mic. Yu mic mute. Tanko, if yu de yɛri mi, yu mic mute. Please unmute am. Go to di skrin, tɔch am, ɛn yu de si di mic. Please unmute am. Lɛ yu kam ɔn egen. Thank you. Okay. Yeah. All right. Yes, go ahead. Wetin yu tink? Well, in the first place, dat de tɛl fɔ se Sierra Leone, wi nɔ sef fɔ naw. Bikɔs if yu de wach keenly, dis na a complex security emergency na in wi de pan naw because of the situation on the ground based on the ECOMOG intervention we kam naw, automatically dɔn tɛl fɔ se Sierra Leone nɔ sef fɔ di ordinary man ɛn also na a security threat to wi di pipul dɛn we de na Sierra Leone. So having said that, a biliv se ɛnisay dɛn se ECOWAS de kam on peacekeeping or peace enforcement or peace building, meaning the security of that particular country nɔ gɛt stability. So na dat exactly de manifest. Wetin mek a se dat, mi na a conflictologist. Mi fɔs digri na peace and security, na a du na Fourah Bay College. Dat dɔn sho se na a very, very big threat na Sierra Leone. So Sierra Leone, wi nɔ sef fɔ naw, based on wetin de go ɔn. Dat na mi fɔs bite a go put fɔ naw. Oke, so, Dɔkta Ambassador Simpson Yajo se, i se, bɔt wet o, us impact we i go gɛt? In other words, udat go gɛt fɔ pe fɔ dɛn wan de? Us economic effect or impact we i go gɛt? Yu no, udat go gɛt fɔ pe, yu no, fɔ dɛn pipul dɛn? Bikɔs a no se in ɛni say we yu de go, we yu gɛt pipul dɛn we dɛn de kam insay. Yɛs, ECOWAS go foot di bil, bɔt yusɛf go gɛt fɔ kɔntribyut to da wan de. Bɔt a nɔ no wetin yu dɔn de si ɔ wetin yu dɔn de fɛn ɔt so fa. Wɛl, a biliv se i mɔs kɔmɔt frɔm di Sierra Leone coffer fɔ sɔpɔt di prɔsɛs. Do wi na a treaty to di ECOWAS, wherein wi de du contributions ɛvri ia, bikɔs dat na a patikyula treaty we wi sayn. Jɔs lɛk yu de na a klɔb, yu de kɔntribyut ɛvri ia, yu gɛt subscription. Bɔt wɛn yu gɛt emergency we yu kɔl fɔ am, automatically yu bak gɛt fɔ put yu mɔni. So lɛ wi wach am frɔm di difrɛn perspective. So in this case, if di gɔvmɛnt kɔl fɔ am, bikɔs ECOWAS nɔ jɔs sidɔm, dɛn se dɛn de kam, ɛp, na yu gɛt fɔ kɔl fɔ am. So if yu kɔl fɔ am, se, "Well, I'm not safe," dɛn de kam, dɛn ɛp yu bikɔs yu na mɛmba treaty. So na dat. Lɛ wi put am stret. Na gɔvmɛnt mɔs kɔl fɔ am fɔ se dɛn nɔ sef. Dɛn nid a backup based on wetin de di grɔn. Dɔn lɔs confidence in the military force? Se, o, wi militri nɔ gɛt da strɛnt, especially wit wetin apin on the 26th, we dɛn go into the lifeline of the military, go into the armory, tek wɛpɔn dɛn. Is it that di gɔvmɛnt dɔn se, o, mi yon militri dɛn we a gɛt rayt naw, dɛn jɔs de, bɔt dɛn nɔ tu oke fɔ andul di security of the state? Bikɔs wi no se di security of the state, yu no, particularly we i kam fɔ du wit, yu no, dɛn militri tin dɛn, i gɛt fɔ du wit di militri, and that's why ɛvribɔdi go gɛt a military force. Wɛl, I disagree with the colleague. that the Sierra Leone not safe. No, I disagree with that. Sierra Leone safe, ɛn di kwɛstyɔn we aks dat if wi gɔvmɛnt nɔ gɛt trɔst in di militri, no, wi gɔvmɛnt gɛt trɔst in di militri. Bɔt lɛ wi luk at am dis we. Oke. Gɔvmɛnt, nɔto gɔvmɛnt, in my own perspective, nɔto gɔvmɛnt go mek di rikwɛst fɔ ECOMOG fɔ kam insay. Oke. Bikɔs if gɔvmɛnt de du dat, dɛn sɔpoz fɔ gɛt an approval frɔm palimɛnt. Bikɔs na a security threat ɛn na a security expenses we gɛt fɔ tek ples. Ɛn mi vɛri shɔ se wi sikyɔriti, dat na di militri, dat na di ANSLAF, dɛn de in very good position fɔ handle wi sikyɔriti na di kɔntri. Di onli prɔblɛm we a gɛt wit wi intelligence na di kɔntri, na in vɛri, vɛri po. Di intelligence network na di kɔntri vɛri po bikɔs di failed coup we tek ples so on the 26th of November, di intelligence fɔ dɔn no bifo di hands of the coup ɛn dɛn fɔ dɔn tek akshɔn bifo di tin akchuali apin. Bɔt naw i apin bifo ɛva akshɔn de tek ples. So dis na sɔm ɔf di tin dɛn we wi kin se government have to be very proactive, or even individual, yu gɛt fɔ bi proactive. Whatever tin we yu de du, yu gɛt fɔ no se dis gɛt fɔ kam. Ɛn bifo i kam, wetin na di akshɔn we yu dɔn tek? If i kam sɛf, yu dɔn sɔlv am dɔn. It's like yu ɔlrɛdi no se yu dɔn bɔn pikin dɛn, ɛn dɛn pikin ya, dɛn dɔn rich fɔ go skul. Ɛn dɛn gɛt fɔ go skul na Sɛptɛmba. So wetin yu gɛt fɔ du? Yu fɔ dɔn pripia mɔni fɔ pe dɛn fi. Yu nɔ de wet te skul opin bifo ɛva dɛn go drɛb dɛn na skul. Kɔrɛkt. Dis na di intelligence network, na in vɛri po na wi sikyɔriti sɛktɔ. Dat we gɔvmɛnt akchuali nid fɔ wok ɔn am. About Parliament approving. If atɔl na di gɔvmɛnt, dɛn di palimɛnt gɛt fɔ apruv am. Bɔt wi si on a video record we SLPP mɛmba ɔf palimɛnt dɛn bin de na ECOWAS palimɛnt ɛn dɛn rikwɛst fɔ dis. Wɛl, if that being the case, not only the SLPP members we go go na ECOWAS Parliament sɔpoz fɔ go de ɛn mek dat rikwɛst. It also has to be, it has to be the general parliament gɛt fɔ apruv am, both the opposition and the ruling government. Nɔto dɛn nɔmɔ fɔ go de. Na bot gɛt fɔ du dat bikɔs dis na nashɔnal ishu, nɔto jɔs SLPP. This is national issue. Dɛn nɔ go go de ɛn mek di rikwɛst. So dɛn sɔpoz fɔ kam bak na wi yon wɛl ɔf palimɛnt ɛn diskɔs am, dibet am, gɛt sɔmtin pruf fɔ se dis i nɛsɛsari fɔ lɛ wi bring in a standby force. Bɔt if dat nɔ apin atɔl, atɔl, dɛn dɛn jɔs rikwɛst ɔn am, ɛn naw i de tek ples, then it means there is a mistake somewhere else, and we need to correct that. Oke. So, Tanko, lisin to dis patikyula kɔmɛnt ya. I se, honestly, i se, on a more serious thing, i se dis patikyula ECOMOG we dɛn want fɔ stand by so go ɛkspoz di crookish gem ɔf di wan dɛn we de ple gems. Ɛn i se i go rili, rili bring bad rizɔlt fɔ di wan dɛn we de ple gem rayt naw. I se bikɔs i no se pɔlitikal gem de ɔnda dis patikyula tin, ɛn dɛn de biev as if na dɛn na di viktim. I de rifa to as di gɔvmɛnt, ɛn dɛn go surely be exposed with the presence of ECOMOG. Wetin yu tink? Wɛl, a tink di pɔsin i gɛt rayt to in opinion ɛn i gɛt rayt to wetin i se. Based on di tin dɛn we de unfold fɔ naw, especially we de na di grɔn, bikɔs we yu de tɔk, if yu de na di grɔn, i fa difrɛn frɔm we yu de awtsay ɔf di grɔn. Oke, so mi, a tek dis se, this is not from you, bɔt a tek am se unasɛf nɔ gɛt di fri, unasɛf de scared fɔ tɔk di bold truth. Una de scared fɔ tɔk wetin na tin dɛn we rili, rili na in de apin because of being arrested or ɔda tin dɛn. Yeah, indeed, bikɔs yu gɛt fɔ bi security minded on tin dɛn we at least we de unfold, bikɔs dɛn de ɔnda investigations. Oke. Based on allegations dɛn we dɛn levied. Oke. Bikɔs na tu stetmɛnt kam awt. Fɔs dɛn se security breach, leta dɛn se coup. So as a journalist, dɛn put pipul in dilemma based on wetin apin, bikɔs ivin BBC kɔba am, Al Jazeera kɔba am. The first statement was security breach, sɛkɔn naw wi yɛri bɔt coup. So to mi, a tek am se wi ɔl in dilemma. Where are we going? What are the real statements? Bikɔs communication, i gɛt fɔ bi straightforward. Na in go mek pipul ɔndastand wetin de apin. Bɔt if yu bigin downplay di communication, i de put pipul in darkness. So na dat wi biliv in communication. So fɔ naw, lɛ wi jɔs alaw mek di investigation de go ɔn. Kam egen se di sikyuriti dɛn de kam insay, we wi tɔk bɔt ECOWAS. ECOMOG, wan tin fɔs wi gɛt fɔ no is, wi gɛt wetin wi kɔl ECOWAS Parliament. Dɛn de tek disishɔn on behalf of the 16 kɔntri stet dɛn we na triti to dɛm, we sikyuriti tin dɛn apin. Yu gɛt yu yon palimɛnt we na intanal. Dat na wan, if intanal tin dɛn apin. So na tu difrɛn tin de tɔk bɔt. If ECOWAS de kam, wetin dɛn de tɔk bɔt ECOWAS? ECOWAS de tɔk bɔt pis, sikyuriti, ikɔnɔmik, na in dɛn de tray fɔ salvej if yu gɛt prɔblɛm. Ɛn we yu gɛt prɔblɛm, na yu dɛn de aks. Yu se, "Bo, wi wan go asist yu bes ɔn wetin yu dɔn yɛri." Yu gɛt fɔ gri se, "Yɛ, no prɔblɛm, una go asist mi." Wan vɛri impɔtant tin de we ECOWAS tɔk bɔt. Dis na fɔ una ɔl tu, yu ɛn dɔktɔ. Dis vɛri impɔtant tin we a nɔ de si a lɔt ɔf pipul de tɔk bɔt. Na di fakt dat ivin ECOWAS, di chiaman kɔl ɔn dɛn di Afrika, di ECOWAS stet dɛn fɔ lɛ dɛn akchuali wok in the interest of the people ɛn mek shɔ se dɛn rimuv di pipul dɛn frɔm pɔvati, as dat go akchuali ridyus sɔm ɔf dɛn tɛnshɔn ya so we de apin rayt naw na ECOWAS. Wetin una yon tek ɔn dat? A stat wit yu, dɔktɔ. Dis, a tink di chiaman ɔf ECOWAS dɔn tink strategically. Yu no, wan ɔf di prɔblɛm dɛn we wi de gɛt na Afrika in jɛnɛral, na ikɔnɔmik prɔblɛm we de afɛkt di jɛnɛral pɔblik ɔl ova Afrika. Dis de afɛkt Sierra Leone ɛn ɛni ɔda kɔntri. So if i dɔn tink in dat dayrɛkshɔn, i dɔn indiket se there is poor leadership in handling the economic side of the people or the countries dɛn we wi de liv so. One area is Sierra Leone or Guinea or Liberia. Ɛn wi kin si di ɛgzampul dɛn ɔl we dɔn tek ples. Ɔl di ku dɛn we dɔn tek ples na ɔda kɔntri dɛn, pipul de no se na bikɔs ɔf ikɔnɔmik sityueshɔn dɛn we de tek ples na doz kɔntri dɛn. Lɛ a kam insay kwikli, bɔt dis tin we yu de tɔk bɔt so, na tin we di gɔvmɛnt nɔ ɛva want fɔ gri to. Most of the time, in fact, we wi lisin to di Deputy Minister of Information and Civic Education, i se the people of Salon dɔn ɔndastand the constraint of the government. That is why dɛn nɔ bak ɔp wit ɛnitin we de apin na di kɔntri. So, ɔn no we, di gɔvmɛnt nɔ de tek rispɔnsibiliti se, yɛs, wi rispɔnsibul fɔ sɔm ɔf dɛn tin dɛn. Rather, dɛn go tɛl yu se global crisis, COVID, ɛn ɔda tin dɛn. Yɛs, wi gri se global crisis de de. Bɔt ɛvri kɔntri de akchuali put tin dɛn in dɛn yon we fɔ akchuali kushin di global crisis. Bɔt gɔvmɛnt ɔf Salon nɔ de tek rispɔnsibiliti. Wɛl, mi brɔda, dis, wi gɛt fɔ bi ɔnɛst to wisɛf, ɛn a gɛt fɔ bi ɔnɛst to misɛf, ɛn wi gɛt fɔ ɔnɛst to wi jɛnɛreshɔn yet unborn. The economic situation is all over the world. Bɔt mi kin nɔmali tɔk se, I don't care about what is happening in the US. I care about what is happening in Sierra Leone. Bikɔs na Sierra Leone problem need to be solved. A bin tɔk am we COVID stat. A se COVID-19 na a global issue. Bɔt dis na a lɛsin fɔ wi as African, especially African leaders dɛn, fɔ tek upon dɛnsɛf ɛn mek shɔ fɔ se, lɛ wi stand independent, dat wi nɔ dipɛnd egen. Bikɔs at that time, the US, the EU, the British, dɛn ɔl withdraw. Dɛn nɔ de spɔnsɔ no kɔntri na Afrika fɔ ɛnitin so far. So that was the time fɔ lɛ wi ebul fɔ se, naw, lɛ wi go into agriculture. Lɛ wi du dis ɛn du dis ɛn du dis ɛn si aw bɛst wi go ebul sev wi pipul dɛn out of poverty. And saving our people out of poverty is to feed our people. What are the projects? What are the plans actually for the people? For example, President Bio gɛt wetin dɛn kɔl Feed Salone. Dis Feed Salone, are they planning actually to go and take money and give individuals, farmers dɛn, fɔ du di famin? If dɛn du dat, it's a failed project. Dis mi dɔn se dis on several platforms dɛn. It's a failed project. Nɔto da kayn ɔf we dɛn gɛt fɔ implimɛnt am fɔ lɛ wi go sɔksid ɔn Feed Salone. So if wi nɔ ebul fɔ stand independently fɔ sɔlv ikɔnɔmik prɔblɛm, wi de shift the blame to international community, to global problems. Then at the end of the day, di prɔblɛm nɔ go sɔlv. It's like me as a father, a nɔ de tek rispɔnsibiliti fɔ se na mi fɔlt dis, fɔ lɛ mi pikin nɔ go ebul fɔ it. Dɛn a de shift di blem to mi neba. Then at the end of the day, a nɔ go ebul tek kia ɔf mi famili. This is what is happening. Oke. Gɔvmɛnt gɛt fɔ aksɛpt fɔ se, yɛs, wi na wi rispɔnsibiliti fɔ mek shɔ fɔ se wi tek kia ɔf the people of this country, no matter the global issue. For example, we gɔvmɛnt kin kam insay ɛn tɔk bɔt dis fuel issue, Dɛn kin kam insay ɛn tray fɔ sɔt dis wan awt. Se nɔ, wi de fɛt am ad fɔ mek shɔ fɔ se lɛ fuel available, bikɔs i de upon dɛn, dɛn tek di responsibility. Dɛn fɔ also take the economic responsibility of the people of this country. All right. If dɛn du dat, wi de gɛt a solution. Oke. Tanko, yu dɔn lisin, yu no, to wetin wi nɛks gɛst se. Bɔt again, a go direct the same question to you. The statement of Tinubu not only go to the area of defending democracy in Sierra Leone, i specifically tɔk bɔt wetin dɛn as African leaders dɛn fɔ du fɔ pul dɛn pipul dɛn frɔm poverty, bikɔs dis na wan ɔf di rizin dɛn we de mek dɛn smɔl smɔl uprising ya to de apin, especially in West African countries. Wetin na yu take? Wɛl, wan tin, di African leaders dɛn, prɔblɛm we dɛn gɛt, dɛn nɔ de wok towards the manifesto. All over the African countries, dɛn na few kin wok towards the manifesto, bikɔs Africa gɛt African countries dɛn we bak divɛlɔp. Tɔk bɔt dɛn Rwanda, di economy, di GDP de spik fɔ se di pipul dɛn de liv a better life. So West Africa na dɛn mɔ gɛt da issue de, wherein di leaders dɛn nɔ de tɔk ɛn du wetin dɛn de se in di manifesto. Once we dɛn de kam, dɛn gɛt manifesto we dɛn de project, bɔt as dɛn divert, dɛn bigin kam wit blame games. Dɛn fel fɔ realize se they are paid from the people dɛn taxpayers' money. Dɛn fil se dɛn na masters dɛn. Dɛn nɔ ɛva fil se dɛn na servants. And indeed they are servants, bikɔs na di consolidated fund mɔni we pipul dɛn de pe, dɛn tax dɛn, na dɛn dɛn de ɛnjɔy. So if yu tek, fɔ ɛgzampul, ɔda kɔntri dɛn, we dis crisis kam, nɔ aksɛpt se, bɔt i fɔ improvise. Naw, ɔda kɔntri dɛn, fɔ Ghana, lɛ wi kam to Ghana. Ghana, wetin di prɛsidɛnt du? I se, wɛl, i de stɔp in bɔku travul travul we i de travul. Dɛn i de kɔt dɔŋ in yon salari sɛf sɛf to 50%. Ɔl ministerials dɛn, i kɔt am dɔŋ. Wi si stability smɔl. Bɔt naw, comparatively in Sierra Leone, i nɔ de apin. Bɔt wi de si dɛn de increase mɔ ministers, mɔ appointment. Di prɛsidɛnt de travul tumɔs. Just imagine di publication dɛn we pul, at least over 180 billion leones, 5 years, na in President Bio dɔn yuz fɔ travul go overseas, dis, dat. Pipul dɛn stil nɔ de chenj. So dis na di prɔblɛm. Oke. Dis na di biggest prɔblɛm. So di African leaders dɛn gɛt prɔblɛm wherein dɛn nɔ de tray fɔ mit the demands of the people dɛn. All right. Wetin dɛn de se? Dɛn nɔ wan bɔku. If yu tɔk bɔt tu, tri tin dɛn na manifesto, jɔs implement tu. Yeah. We dɛn ɔl de ɛnjɔy. Yu de fɛn awt se dɛn nɔ gɛt tɛm wit yu bikɔs African pipul dɛn, dɛn illiterate. Illiteracy ɛvi. Yeah. Lɛk Sierra Leone mɔ. Ɛn dɛn jɔs nid tin fɔ it. Pipul dɛn nɔ tumɔs. Pipul dɛn, i dɔn dɔn. Jɔs gi dɛn fud, gi dɛn jɔb. Frɔm de, dɛn nɔ wan no bɔt yu. Dis na in 2 minutes, please. Fɔs, a de quote directly from President Julius Maada Bio. Dis na a quote we a lɔv frɔm in say. I se, "African leaders are notoriously known for not delivering on their promises." Dis na wan. Ɛn dɛn a go put dis wan to una egen. A jɔs want 2 minit frɔm una tu. Ɛn dis wan de basically se, yɛs, ɔl ova wi de fes economic crisis, dat na fɔ rial, yu no. But in the case of dis wi yon kɔntri, yu no, ivin di gɔvmɛnt de ɔlwez rifyuz di pipul dɛn fɔ lɛ dɛn nɔ vɔys awt wetin de pen dɛn. At a point we di pipul dɛn want fɔ tɔk se wi de sɔfa, dis ɛn dat, yu go si tin dɛn de apin, dɛn go actually de kam agens dɛn, du ɔl ɔf dɛn tin dɛn de forcefully fɔ du tin dɛn. A mɛmba wan tɛm we President Bio bin de go na wat, arawnd Cline Town eria. Dɛn wan ɔf dɛn labourer we de de jɔs kam bay in convoy ɛn se, "Maada Bio, wi angri." Dɛn in sikyɔriti yuz in gɔn wes, i nak am na in ed, i blid siriɔs wan. Wɛl, egen, di pipul dɛn go to di polls ɛn wi si aw di polls ɛnd. Controversy. SLPP se dɛn win, APC se dɛn nɔ win. Wi ɔl si dat, na in dɔn bɔn rayt naw wetin dɛn kɔl dis dialogue and all of these things there. So in the case of Sierra Leone, i rili, rili siriɔs rayt naw, ɛn di pipul dɛn de in serious dilemma as to wetin de apin with regards to the economy, ɛn wi si di kayn aw yu kɔl am, di kabinɛt ɛvride, di apɔyntmɛnt ɛvride. So usay wi de? As wi de tɔk so, wi ɔndastand se palimɛnt, APC, SLPP palimɛnterian dɛn fɔ di las 2 mɔnt, a nɔ no aw tru dat de bi, dɛn nɔ de gɛt salari, dɛn nɔ gɛt salari. So wetin na una tek in dis? Kwik kwik wan in 2 minits for each person. I'll start with you, Doctor. Yeah, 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 yeah. Yu si, di stetmɛnt we yu jɔs rid dat Prɛsidɛnt Bio mek, Prɛsidɛnt Bio tɔk di actual fact. This is true. But not all African leaders. I can kick out some African leaders out of that statement. And those are who? Dis na Paul Kagame. Yeah. Paul Kagame is out of that statement, my brother. Yu no, i de out of that statement. Ɛn wi gɛt fɔ rializ wan tin, nɔto fɔ mek di stetmɛnt, and at the end of the day, wetin actually yu de tɔk, nɔto in yu de wok ɔn am. The economic situation of the people, there's nobody in Sierra Leone, unless yu we de na bɛtɛ pozishɔn as gɔvmɛnt apɔynti, we nɔ go no se di situation economically na di kɔntri i bad ɔf. Can you imagine if mi go yuz mi ka frɔm Freetown fɔ kam na di province, let's say for example, Kenema, I have to spend nearly 10 million leones on gas. Bikɔs wan smɔl pure fuel we yu go bay, we nɔ ivin rich a kɔmplit lita, we wi kin kɔl lita, dɛn se 30 leones of that one. Dɛn if yu imajin naw sɔmbɔdi we de du biznɛs, we gɛt fɔ bay da wan de, ɛn i gɛt fɔ go mek shɔ fɔ se i sɛl di makit, dɛn i gɛt fɔ bi very, very expensive again. So wi leaders all over Africa gɛt fɔ rializ wan tin se the people are more paramount than their own personal. Like, for example, we talk about the positions given by President Bio, so many positions. Sɔm of yu mek da stetmɛnt de se, yɛ, i fayn fɔ gi pozishɔn. But look at the economy and see how yu go ebul fɔ gi pozishɔn. Yu no se the economy is not good. I don't know whether the advisers to President Bio actually de tɔk to President Bio about this, that the economy is not good. Naw wi nɔ nid mɔch pozishɔn dɛn. Wi only nid fɔ bring, for example, the separation of the information ministry. Dɛn separet am, dɛn bring kam technology ministry again into that. Wi nɔ bin nid am as naw bikɔs of wetin do the economy. Yu go bring am kam leta, but not now. Yu kin ivin mek am as a department, you know, like what Paul Kagame did. I gɛt a technology village, you know, and I was there 2017 on the World Economic Forum. So sɔm ɔf dɛn tin dɛn we African leaders dɛn de se dɛn nɔ de du, na in de afɛkt yu ɔl ova na Africa. So yu dɔn tek 2 minits. Laka, ova to yu, Tanko. Wetin na yu yon tek? Well, in the area of the leadership of African leaders, i rili tɔf. One thing I can only say is the African leaders dɛn, wi de si dictatorship in democracy. Dɛn naw, di nyu era we i dɔn kam wit, i de kam in the form of democracy, bɔt dɛn gɛt dictatorship mind. Wan, dɛn nɔ de alaw pipul dɛn mek dɛn tɔk awt dɛn prɔblɛm. Dɛn nɔ de alaw pipul dɛn gɛt dɛn vot dɛn riflɛkt. Especially dis ECOWAS. Na in ECOWAS rayt naw divaydɛd. Dɛn nɔ gɛt natin fɔ tɛl di ɔda pipul dɛn. Ivin di wan we de ed di ECOWAS naw, dɛn gɛt election crisis issues. Naw, jɔs lɛk wi de spik rayt naw, is di parliamentarian dɛn no salari. Na Sierra Leone, parliamentarians of Sierra Leone no salari. Okay, so that is confirmed. I kɔnfam, rayt? Yɛ, i kɔnfam, i kɔnfam, sa. Oke. No salari, sa. Kɔnfam. Yu dɔn investigate am ɛn kɔnfam am? I kɔnfam. Nyuspepa dɛn pul am ɔl ova. No salari, sa. Ɔp til naw, no salari. Oke. Yɛs, Mista. Oke, so oke, so automatically i dɔn tɛl yu fɔ se, ivin nɔto di onli sɛktɔ we nɔ de gɛt salari, bikɔs bɔku sɛktɔ dɛn de, unless salari, Sierratel, it's about 1 year, 8 months, no salari. Ɔda sɛktɔ dɛn bak de, no salari. Bɔku eria dɛn de nɔ de gɛt salari. So dis is a prɔblɛm we rayt naw de afɛkt. So wi biliv se mek pipul dɛn go de kam awt fɔ lɛ dɛn bi dɛnsɛf fɔ kam to di lidaship ɔf gɔvnans. Dis na di prɔblɛm. Ɛn wan tin egen we bi se wi de si naw, dis na di waves of we de apin na Africa, dis electoral coup. Pipul dɛn de kam in the form of democracy, bɔt dɛn de kɔmit electoral coup bikɔs dɛn de mek shɔ dɛn de sɔprɛs di pipul dɛn. Nigeria, di sem kes apin. I de fɔna se within the sub-region, luk lɛk wetin apin na Liberia. Dɛn sɛt a pace. Dɛn sɛt a new history in democracy. Biɛn George Weah gi di spes. to ɛvribɔdi fɔ lɛ i gɛt in maynd. Automatically bikɔm di hero of Africa. And interestingly, so na dis wan quickly on da wan de, wi si usay opposition leaders dɛn na Liberia, dɛn atak di prɛsidɛnt, se all sorts of wɔd, bɔt wi nɔ ɛva yɛri dɛn arɛst ɛnibɔdi, ɔ wi nɔ ɛva yɛri dɛn faya tear gas sɛf agens opposition pipul dɛn. No, Liberia na a well democratic state wherein di leadership we na pɔn wi ya, i du extremely well fɔ lɛ dɛn restore democracy. Yu dɔn actually rich yu 2 minit. A de kam tek una to anɔda issue we na tin we de apin, ɛn na di wan we gɛt fɔ du wit di former president. But first of all, a jɔs yuz dis opportunity fɔ se congratulations to Mr. and Mrs. Edward Marah. Edward Marah na bin wi election coordinator, we coordinate all of da tin we wi du fɔ di election. So wi want fɔ congratulate in wɛf, ɛn wi wish dɛn all the best. Mared nɔto tin we izi o, bra, bɔt una gɛt fɔ mek shɔ se una determine. Una gɛt fɔ fɛt, bɔt una fɔdɔm ɛn grap. Yɛ, wish una all the best, ɛn wi jɔs op se una go rich to di lɛvɛl we ɛvri wedded couple go want fɔ rich. So all the best, congratulations to una tu. Ɔrayt, so lɛ wi go naw to di issue. Sins wi de tɔk bɔt controversies, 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 wi si di former president actually, yu no, appear na CID on the allegation of attempted failed coup. I de go ansa sɔm kwɛstyɔn dɛn. I dɔn go wan tɛm, i dɔn go tu tɛm. On the first term, wi si di minista se di former president aks fɔ security. On the second term, i se afta dɛn dɔn gi am a bail with some restrictions. Ɛn dat mek sɔm of wi, we wi luk at di restriction, wi se, oke, dis man de ɔnda house arrest. Bɔt in lɔya, we na Joseph Fitzgerald Kamara, se no, di man nɔ de ɔnda house arrest. So ɔp to naw, di gɔvmɛnt nɔ ebul fɔ kam klia. Ivin di attorney, sɔri, di polis nɔ ebul fɔ tɛl ɛnibɔdi as to whether dis man de ɔnda house arrest or not. Bɔt i de appear egen tide, we wi fil se i go de de naw, naw, naw. So frɔm una yon say, dis controversies, wetin una tink? Bikɔs frɔm di 26th, wi jɔs de yɛri controversy. Si dat di Ministry of Information go pul sɔntin we di pɔblik go go agens ɛn ɔda tin dɛn. Wetin rili, rili de apin? Wetin una sabi? Okay, let me just come to that directly, and I go start with the minister in statement. If we look at the minister in statement directly, it indicates that the former president is a detainee. In statement, de indicate se the former president is a detainee. Bikɔs ɛnibɔdi we dɛn se dɛn dɔn put am on bail, na pɔsin we dɛn dɔn detain. Dis i klia na wi books. We yu kɛr go pɔsin na polis, dɛn at the end of the day, dɛn tɛl yu se bail, dat min se da pɔsin de na detainee. Then secondly, a de kɔnfam am bak from my own perspective fɔ se i nɔ de ɔnda house arrest. Why? Bikɔs fɔ lɛ ɛnibɔdi de ɔnda house arrest na approval frɔm di judiciary. Na im gɛt fɔ approve am bifo ɛva dɛn se di pɔsin de ɔnda house arrest. So these are the two things dɛn we a go mek am clearly. But also, what about di eria we dɛn se dɛn ivin restrict pipul dɛn we de go to am? Fɔ ɛgzampul, tri frɔm in famili mɛmba dɛn ɛn tri frɔm in pati, na dɛn go visit am per day. So dat de ɔl na restricted movement. And in fact, di minista se i go ste within the confines of in compound. That is to say, i nɔ de kɔmɔt out of in compound. I go jɔs de insay in compound and all the things dat i bi nɔmal as nɔmal pɔsin. Bɔt dat de ɔl technically, pipul dɛn, including mi sɛf, se, oh, aw yu go restrict sɔmbɔdi we nɔ de ɔnda arrest? So yɛs, na house arrest. Bɔt ɔda pipul dɛn refer to dat de as soft house arrest. My brother, dis na a dɔn tɛl yu so. This is clear. Sɔmbɔdi we de ɔnda detention, na im dɛn de restrict im movement. Pɔsin we nɔ de ɔnda detention, dɛn nɔ de restrict im movement. Dɛn de gi yu fridɔm. Pɔsin we de ɔnda detention, na yu dɛn go se, na dis pɔsin fɔ kam visit yu, dis pɔsin wi nɔ want am fɔ lɛ i kam visit yu. This is quite clear. Dis ɛnibɔdi we gɛt knowledge, we de tink positively ɔ we de tink beyond or the box, not to within the box, but beyond the box or play with the box, go no fɔ se na a detainee bikɔs dɛn dɔn gi am bail ɛn dɛn dɔn gi am restriction. Tri frɔm di pati, tri frɔm famili mɛmba. Ɛn i de ste within the confines of im os. Yu si, so frɔm di minista statement, na dat mi luk at am. Di lɔya se, di house arrest, na a nɔ go kɔnfam bikɔs why? House arrest de always be approved by court. Oke. Ɔrayt. So what about in lɔya dɔn kam awt na pɔblik naw, na VOA se nɔ, Yu rayt it dɔŋ se yu nɔ go kɔnfam. A se nɔ, mi klayɛnt nɔ de ɔnda house arrest. Yu no, ɛn ivin di polis, akɔdin to di lɔya, nɔ ivin kam awt klia, yu no, di IG, ivin to Umaru Fofana, dɛn stil nɔ ebul fɔ ɛksplen wetin di man de ɔnda, wɛda na house arrest or not. So it's like the government is scared for pronounce the right thing. Yeah, if gɔvmɛnt scared fɔ pronounce the right thing, it's because government thinking of the security situation bikɔs na a former president. Ɛn ɔlwez yu gɛt fɔ luk at di security situation the first. Ɛnitin we yu de du, yu gɛt fɔ vɛri kiaful aw yu de du am, especially we concern security. Na dat mek in mi earlier statement, a tɔk se the intelligence of the country na in po. If wi intelligence accurate, most of di tin dɛn we de apin security wise, i nɔ fɔ de apin bikɔs yu no se yu fɔ takul am bifo ɛva i tek ples. Oke. Dis pipul we kam, in fact, there is one statement we gɔvmɛnt kin mek we mi nɔ de in favour of that statement. We dɛn de se that particular word, a kin takul am ɔlwez we a si am. Assailant, assailant, assailant. Pipul, yu dɔn ɔlrɛdi pruv dɛn se na dis pɔsin, na dis pɔsin, na dis, una dɔn si dɛn ɔlrɛdi. You don't need to call them assailant because you know them already. You know them already. Don't call them assailant. You call them their names. Go kriet prɔblɛm we una nɔ no. Say again? So assailant na pɔsin we go kriet prɔblɛm we dɛn nɔ no am atɔl. Exactly. We yu nɔ no, na sɔmbɔdi we yu nɔ no, na in na assailant. Bɔt if yu dɔn no am, yu de kɔl am assailant? So is it that di information ministry sɛf sɛf de yuz sɔm wɔd dɛn we dɛn nɔ sɔpoz fɔ de yuz, or it's like dɛn nɔ de no di minin? Wɛl, mebi na bikɔs ɔf, a nɔ no aw a go tɔk am. Yu se mebi we yu lan bɔku buk, so yu de bɔro English dɛn sɔmwɛ ɛn lɛ yu go ebul fɔ yuz am fɔ satisfy ɔda pipul dɛn, yu no. Bɔt sɔmtɛm yu nid fɔ tɔk a simple and clear English we ivin di layman go ɔndastand, so ɛvribɔdi go no ɛgzaktli usay wi de go. Ɔrayt. Na dat a go advays. Thank you. For example, di las tɛm we in di Chernor Bah bin de se i bɛtɛ fɔ lɛ i de tɔk na Krio dan i de spik English, so pipul ɔl go ɔndastand. All right, I'll come back to you. Tanko, wetin yu tink? Controversies around this thing. Wɛl, mi, wetin a ɔndastand ya is, wetin a no, di fɔma prɛsidɛnt, dɛn detain am, afta dɛn detain am, dɛn bail am. I de na in os. Afta in os, i kin ripɔt nɔmɔl naw lɛk ɛni ɔdinari man we polis de invayt, se i gɛt kwɛstyɔn fɔ ansa na di polis steshɔn. Afta dat, we dɛn bail yu, yu go de ripɔt. Nɔto in wan, ivin di ɔda man we na sɔmtin Kario Kamara, sɔmtin lɛk dat, in bak, i go na polis steshɔn. Fayn. Afta dat, naw i de ripɔt. So dɛn bail am, afta naw i de ripɔt. So lɛ wi mek am vɛri simpul, lɛ pipul ɔndastand. Lɛ wi nɔ mek am tu tɔf. Ɛn dat is di sityueshɔn rayt naw. Yɛ. A si. So na so di ɔpareshɔn de go naw. So afta dat, i de na in os, i de kam ripɔt, i dɔn kam ripɔt sɛf naw. Frɔm de, afta dat, i gɛt fɔ go bak. A biliv so, bikɔs na so di prosɛs de go te. Sɔmtin we a gɛt intrɛst ɔn siriɔsli. Yu jɔs tɔk bɔt Alfred Kau Kamara. Alfred Kau Kamara bin de na di wanted list of the government and the police. So naw dɛn dɔn put am ɔn bel, i de kam ɛn ripɔt to di polis. Yɛ, na so i de apin. Dɛn kam ripɔt, go bak, kam ripɔt. We min se ɔl di ɔda wan dɛn na di wanted list we dɛn dɔn akchuali arɛst, dɛn dɔn put dɛn ɔn bel, ɔ na jɔs Kau Kamara ɛn ɔda pipul dɛn lɛk Quater? Wetin na di status ɔf Quater, fɔ ɛgzampul? Nɔ, wɛl, wi nɔ ebul ditamin, wi nɔ no wetin na in status fɔ naw, wi nɔ no. Yɛ. Wi nɔ ebul tɛl yu fɔ naw wetin na in status. Wetin impɔtant is wetin de na di grɔn naw is we de unfold. Di fɔma prɛsidɛnt de kam, de ripɔt, afta ripɔt, go bak. But actually, in a nutshell, those are all early warning signs of say Sierra Leone, there's still issues dɛn de hang arawnd. Bɔt nɔto dis wi de tɔk bɔt fɔ naw. Wi de tɔk bɔt naw divɛlɔpmɛnt, aw pipul dɛn layf fɔ go, aw pipul dɛn de gɛt jɔb, aw wi de tɔk bɔt siriɔs tin. Bɔt ɔl dis tin bɔyl ɔp fɔ di root causes, aw dis tin started. Te tide wi rich dis lɛvul. Frɔm 2018, dis no mɔ de yɛri di sem saga. Te to di ilɛkshɔns issues. Naw wi gɛt dialɔg, we dis dialɔg, at least, dɛn fɔ dɔn implimɛnt am naw, wetin de na di communiqué. Wi si delay. Dis tin ya. So wi jɔs de go biɛn bikɔs ɔl wetin surround dis tin bɔt dis elections issues we wi si suspicion de se di ilɛkshɔn nɔ credible. Oke. Yu si, yɛ, bifo yu kam in, mek a jɔs Go ahead. Mek a jɔs mek dis stetmɛnt. Mek a jɔs mek dis stetmɛnt. A kin nɔmali se dis. A se, If we can learn to be bold enough to restore the value of truth in our society, then we will have justice. Without truth, we cannot get justice, my brother. If wi nɔ de tɔk tru, wi nɔ tray fɔ se di trut in all angles of our life in this country, wi nɔ de ɛva gɛt jɔstis, neither wi nɔ de ɛva gɛt economic development na di kɔntri. Bikɔs ivin yu pikin, yu briŋ am kam ɔp, na lay lay yu de lay pan am, da pikin de ɛnd ɔp fɔ kɔmɔt bad. Thank you. Ɔrayt. So las, lɛ a jɔs aks una dis kwɛstyɔn, ɛn a de basically rilet dis to wetin apin in the last 5 years. In the last 5 years, di gɔvmɛnt totally bin de rɔn afta pipul dɛn wit kɔrɔpshɔn ɛn ɔda kes dɛn. And at the end of the day, di 5 years dɔn, ɛn dɛn se di ɔpozishɔn nɔ gi dɛn chans fɔ wok bikɔs dɛn bin de kɔz prɔblɛm fɔ dɛn. Naw dɛn dɔn bigin di sɛkɔn 5 years wit ɔl ɔf dɛn tin ya so na di ples. Wetin wi fil se dis sɛkɔn 5 years of Julius Maada Bio go tan lɛk? Kwik kwik wan bifo wi ɛnd di program. A kɔmin, a kɔmin. Yeah, a kɔmin. Oke, yeah, oke, yeah, go ahead. Kɔmin, kɔmin. Wɛl, wi de si, at least the 5 year is about chasing the past government, se dɛn kɔrɔpt allegation. Bɔt a de tɛl yu categorically clear. Naw, wetin de apin within dis gɔvmɛnt, wi de si massive corruption. Just imagine the recent NRA boss, allegation of $12.9 million. I dɔn sak am. Lɛk a de spik naw, i dɔn sak am las wik we na sɔmtin Ibrahim Swaray, NRA commissioner boss. Corruption. Yu tɔk bɔt ivin di SLBC, di Director General, corruption case. Ɔl dɛn kes dɛn de we di anti-corruption ebul kɔl dɛn pipul dɛn to buk. As wi de spik insay dis sistɛm we wi de tɔk naw, whilst di ɔda wan we dɔn go, wi de si a huge interest fɔ chase dɛm, kam to dɛm, starting from the ex-president to now, wi de si massive. So i de fɛt kɔrɔpshɔn, bɔt yu on the publication dɛn de pul, and their testimonies, ivin we di NRA bɔs dɛn pul am, we bi se na di men man dɛn, we bi se i bin de procurement, frɔm procurement dɛn kɛr am, i go bi New Star team manager. I kɔmɔt de, di sem tin, na in bak na di NRA bɔs. Di man ol bɔt almost tri pozishɔn at a go. Massive corruption. I de fɛn aut se ivin allegation de go ɔn se dis gɔvmɛnt de gi big money laundering wit Ecobank. Ɛn ɔl dis stat we dɛn sak dis bɔs, dis NRA bɔs. Ɛn nɔto de nɔmɔ, sɛktɔ dɛn de we bi se wi dɔn diskɔva a lot, bɔt dɛn nɔ de kɔl nɔn ɔf dɛm na ACC. Ɔrayt. Bɔt di ACC de rɔn afta di past gɔvmɛnt on corruption. Yu no, di tin bɔku, wi de si dɛn fek kɔntrakt we de pɔblish ɛvri de. Dɛn nɔ de kɔl nɔn we na allegations. Dɛn jɔs de lɛf dɛm. So dis ɔl de sho se there is a serious problem in the country in terms of development, in terms of good governance, in terms of democratic principles fɔ push di kɔntri go bifo. Yɛs, wi gri fɔ fɛt kɔrɔpshɔn, bɔt lɛ i nɔ bi selective. Lɛ i bi across if yu rili wan fɛt dis kɔrɔpshɔn. Naw, na in de kɔz dis prɔblɛm. Di yon pipul dɛn kɔrɔpt. Na dɛn de fɛt se dɛn kɔrɔpt. So where are we going as a country? Gud kwɛstyɔn. So, Dɔkta, wetin na yu yon tek? A yɛri yu bin de laf jɔs naw. Yu si, wan ɔf wi eria dɛn we actually di gɔvmɛnt bin dɔn mek a big mistek na di COI white paper. Di COI white paper kam awt. Sins i kam awt, gɔvmɛnt nɔ gri fɔ tek akshɔn dɛn on those one thing, on that. Dɛn nɔ tek swift action. There are certain things that does not need delay. Yu nid fɔ tek action immediately and forget about that and focus on development, because the country need development, the country need economic security, the people need food on the table fɔ lɛ dɛn it, yu no. Na dat mek we dis guy we dɛn nɔ ivin kɔl am in di sɛkɔn batch, in second segment of President Bio in 5 years again, we na di former minister of finance, we bin tɔk fɔ se i go fid bread and butter. In 3 months time, mi na, in 3 months, In 3 mɔnt, we a stɔdi ɛvritin we di man de du, mi na di fɔs wan we kam awt ɛn pɔblish am fɔ se da man prɛsidɛnt de fɔ sak am, i nɔ go ebul fiks di ikɔnɔmi fɔ wi. Because he does not have the idea, he does not have the brain. So if di COI we dɔn kam awt, we gɔvmɛnt bin sɔpoz fɔ tek stringent action on those people, if yu tek da stringent action ɔf dɛn wan dɛn de we yu dɔn kɔl dɛn on COI, ɔl dis soirée we mi brɔda de tɔk abawt so, ɔl di ɔda sɛktɔ dɛn we i de mɛnshɔn so, dɛn nɔ go de du ɔl dɛn nɔnsɛns dɛn we dɛn de du. So di kɔrɔpshɔn kes fɔ dɔn bi lɛsin. Ɛn di wan eria we de afɛkt yu in dis kɔrɔpshɔn, can you imagine? Bo, if yu go, dɛn apɔynt yu as a minister or as a director, dɛn yu kɔrɔpt $1 billion. Then at the end of the day, dɛn se kam pe $100,000. What does that have to actually do for Salone? I nɔ go ɛp di kɔntri. Yu no, i nɔ go ɛp di kɔntri. There are some people that need to pay money and put them in detention behind bars. Dis na di onli we na in go ebul fɔ ɛp Africa. So yu nɔ tink se dɛn dɔn bigin stat am naw wit di fɔma prɛsidɛnt, as dɛn se dɛn de opin mɔ kes dɛn fɔ am bikɔs ɔf abuse of office? Nɔ, we di fɔma prɛsidɛnt, dɛn nɔ ɛva kɔl am when there was actually the COI we di akshɔn fɔ bin dɔn tekin. Lɛk we sɔm ɔf wi bin de ɛkspɛkt se akshɔn fɔ bin dɔn tekin. Ɛvribɔdi we de tɔk se akshɔn tekin, Prɛsidɛnt Bio akt, Prɛsidɛnt Bio, Prɛsidɛnt Bio akt. Nɔto akchuali bikɔs ɔf naw dis tin dɔn apin o. Na wetin fɔ bin dɔn apin on di COI, ɔl we dɛn se natin nɔ apin. Bɔt naw we dis dɔn apin naw, ɛvribɔdi de tray naw fɔ lɛ Prɛsidɛnt Bio tek akshɔn bikɔs dis is very worse fɔ wi kɔntri. Naw, lɛ a jɔs kam to dis failed coup d'état, we na one of the most dangerous thing we fɔ bin apin na Africa, we na Sierra Leone fɔ dɔn sɛt da rɛkɔd de. Wi dɔn sɛt rɛkɔd on one of the worst war na Africa ɛn na di wɔl. If there was a successful overthrow of President Bio, my brother, we should have got three governments in power. One, the coupists. Two, the Bio government administration. Three, and maybe some military officers dɛn. So di kɔntri fɔ bin dɔn bikɔm one of the worst place fɔ liv. But thank God it was not successful, ɛn naw gɔvmɛnt de tray fɔ tek an akshɔn. But on the corruption angle, gɔvmɛnt akchuali nɔ de akt lɛk aw yu fɔ takul kɔrɔpshɔn. And the head of Anti-Corruption Commission, i gɛt more work to be done on the present administration and past administration. Nɔto da mɔni de fɔ go aks pipul dɛn fɔ de pe, nɔto in we sɔm ɔf wi de ɛkspɛkt. This has nothing to do with this government. Bikɔs di mɔni de nɔ bɛtɛ. My brother, yu ebul gɛt $100,000, yu ebul gɛt $200,000. You know that. So wetin dat de du wit gɔvmɛnt? If individual dɔn tek how many billions of dollars? Naw, mi brɔda de mɛnshɔn abawt $12 million abawt soirée in kes, rayt? Da $12 million, if soirée dɛn chaj am to kɔt ɛn dɛn kɔnfam am se na tru, ɔmɔs dɛn go fayn am fɔ lɛ i pe? Does it have to be $50 million fɔ lɛ i pe? Na di mɔni dɛn de wi de ɛkspɛkt. If yu tif $12 million, yu fɔ pe 50 million. So nɛks tɛm yu nɔ go du am, dɛn dɛn put yu biɛn bars bikɔs yu nɔ ebul fɔ pe di mɔni, ɔ yu pe, dɛn yu go biɛn bars. So if dis akshɔn dɛn nɔ bi tekin atɔl, we yu tif bɔku mɔni, dɛn gi yu smɔl mɔni. Wi si am in Habat in rijim, we na de apin. Afta da wan de, dɛn sɛlibret am bak. These are things we have to be patriotic and nationalistic. Sɔm ɔf wi dɔn de na ɔda kɔntri dɛn, wi si aw pipul dɛn so nationalistic, dɛn nɔ de kɔmpromayz dɛn kɔntri for nothing else. But in Sierra Leone, people compromise the country in security for political party. People compromise the country in security for region. People compromise the country in security or the economic situation of the country just because dɛn want fɔ de na da pozishɔn. Wi nid fɔ bi nationalistic. Mi advays to gɔvmɛnt, gɔvmɛnt gɛt fɔ bi very stringent and take actions. Thank you. Thank you very much. And Tanko, wetin go bi yu advays quickly? Wɛl, a biliv se di advays ya is mek gɔvmɛnt ebul diliva to di pipul ɔf Sierra Leone to wetin dɛn de ɛkspɛkt. Ɛn a biliv se di pipul dɛn nid mɔ bɛtɛ layf dan dis, because things are going from bad to worst in terms of the living standard of the people. Very, very deplorable. For now, no job. People are every day, wetin pipul de kam fɔ na tɔŋ, na fɔ jɔs kam fɛn daily bread. Things are going bad. So pipul dɛn nid mɔch bikɔs dɛn biliv se gɔvmɛnt, if yu kam insay, yu de gɛt mɔni, de pe unasɛf, nɔto dat pipul dɛn de ɛkspɛkt. Una nɔ fɔ bi a public servant. Public servant fɔ sav di pipul dɛn. Una de survive from the consolidated fund, we na di taxpayers' money, directly or indirectly. Pipul dɛn de pe taks. So pliz, pipul dɛn nid bɛtɛ. Dɛn nid a sober life. Dɛn nid a welfare where pipul dɛn go ɛkspɛkt mɔch. Nɔto tɔk pipul dɛn wan yɛri, a diliva. Dɛn nid mɔ bɛtɛ layf lɛk dis. If yu de na di grɔn, yu de sɔri fɔ pipul dɛn. Aw pipul dɛn de sɔvayv na Sierra Leone fɔ naw. Na bay mirakul, bay majik, kayn pipul dɛn de liv na Sierra Leone fɔ naw. I nɔ izi. Pipul dɛn de wok, dɛn nɔ de wok. Pipul dɛn we nɔ de wok, i luk wɔs bikɔs wan, salari nɔ de go ɔp. Usay de, na de de. So yu de fɛn awt se sityueshɔn. Sɔm man de kɔmɔt Waterloo fɔ kam wok insay tɔŋ. Chalenjin, yu de spɛn 30, 50,000. So i tɔf. Gɔvmɛnt fɔ kam ɔn bɔd fɔ tɛl pipul di rayt tin. Aw fɔ go abawt di prɔsɛs, aw fɔ go abawt di livin standad ɔf pipul. Pipul dɛn nɔ nid mɔch. Na smɔl dɛn nid nɔmɔ. Jɔs gi dɛn besik. Ilɛktrisiti na prɔblɛm. Wata na prɔblɛm. Tin fɔ it na prɔblɛm. So those are all challenges to the people in life. I bin de o, bɔt i wɔsen. This is the most important thing for now. Thank you very much. I appreciate yu ɔl tu tɛm fɔ tɔk to wi insay di program dis mɔnin. Tanko frɔm Africa 24 newspaper ɛn Dr. Simpson Yajoh, Ambassador. Thank you very much fɔ we una ɔl tu jɔyn wi insay di program. Ɛn wi de op fɔ gɛt anɔda fruitful discussion wit una egen. But in the meantime, a want fɔ wish una ɔl a very good day. Thank you very much. You're most welcome, my brother. Ɛn di prodyusa fɔ dis program na Elias Abba, we na in de put di gɛst dɛn togɛda ɛn mek shɔ se dis program de aw i sɔpoz fɔ de. Ɛn dɛn i fos mi fɔ grap, gɛt ɔp, go du program. Oke, thank you very much, Mr. Producer. Oke, ɛn una ɔl fɔ ɛvritin. Wi lɔv una ɔl so mɔch. Thank you very much for the like, for the view, for the share, and for the comment, and for just come again and watch. Wi apreshiet una so mɔch. Until then, wi gɛt fɔ mit egen. Thank you very much. God bless yu, kɔntri Sierra Leone, we wi kɔl wi yad. And one more time, congratulations to Mr. and Mrs. Marah, as una dɔn tay di nɔt. Una tay di nɔt, mɛn. Oke, wish yu ɔl di bɛst. Lɛ Gɔd mek di nɔt nɔ lus. Lɔv una so mɔch. Oke, until then, kech una egen. Wɛl, maybe during the day.